Yw enw hon. Beth am yr hyffer yma, te gwawr? Wyt ti wedi gweld i cyn nawr? Do, ges i lwc arni nôl yn y shed gyna, ar ôl dod mewn pnawn yma. Mae'n hyffer smart iawn, chwarae teg, ddigon o siep arni. Mae'n glod iddyn nhw, chwarae teg. Ydy wir, chwarae teg. Wedi cael ffair i'w chofio. Di bod mor gefnogol i'r sioe fawr a'r ffair ei am Llanelwedd ar sawl blwyddyn. Felly, gewn ni weld nawr be fydd y pris 8,600 llynedd gwawr. Yeah. Oedd y Pencampraig, sy'n baby Guinness. Be fydd pris Phoenix eleni? Byddai'n neis gweld i mynd am pris digon tebyg os na mwy. Mae'r costau di mynd fyny, so maen nhw angen o. Bydde croesi'r 10 yn neis. Bydde. Wy'n siŵr os welwn ni. Ni'n gweld mae'r beirniad jyst i'r chwith hwnnw ni fan hyn a'i spectol ymlaen. Jason Wareham jyst i'r chwith hwnnw ni fan hyn nawr tybed. Yw mynd i brynu nhw. Chos mae dag e siop fferm gatre. Mae wedi dechrau ar 7,000. Un i ar 7 gwawr. Ie. Dechrau da. Dechrau da iawn. Slowly does it, dyma fydd efo hon. Dechrau addawol. Neb arall mewn eto. Un i dal ar 7,000. Ar y 10 yw i gwawr. Ie, mae dal ar y meid yn byd, ond gwn i weld wan mewn chydig o amser os da rhywun arall fewn yn erbyn nhw. Yn aml pan mae'r beth fel hyn yn digwydd, unwaith mae yn tanio, mae off. Dyw'r beirniad ddim fewn. She's had a time at 7,000 with the maiden bid. Last call, all out on the gallery as well, and away at 7,000. You've been in, Peter? Yeah. At 7,000, don't panic, and away at 7,000 with a maiden bid. Everyone's your own. Wel, Webster goes sioc. Dwi'n meddwl bod yna erioed wedi digwydd fan hyn yn y ffair ia. Maiden bid fel wedys ti. Un bid, 7,000. Y gŵr ar y giat, jyst i'r dde hwnnw ni fan hyn yn y pwynt sylwebu. 7,000 gwawr. Ie. Sioc, o'n i'n meddwl bydde mwy o fynd arni, mae rhai gweud. Bydde. Ond mae os rhywun arall i dod unwaith yn ei erbyn nhw i weld pwy mor bell eitha hi, ond... Ni dal ddim yn siŵr wrth gwrs pwy sydd wedi prynu'r hyffer. Ond 7,000 yw'r pris. A dwi'n meddwl bod fi'n abod y gŵr bon heddiw. Dwi'n meddwl bod wedi bod yn feirniad yma rhai blynyddoedd yn ôl. Dod o dde Cymru, dwi'n meddwl. Ac yn berchen ar siop gigydd. Dwi'n meddwl bod e'n reit surprised bod e wedi prynu ddi am 7,000, dwi'n meddwl, gwawr yn dwi? Yndi, fo'n edrych yn hapus iawn fanna. Botel o champagne i fynd efo'i. O, mae wedi cael botel o champagne, felly, 7,000. Pris Pencampraig y ffair eia. A pawb felly weld yn ddigon bodlon. Wel, i ni'n gwybod felly bod y hyffer di mynd am 7,000 o bunnes y prif bencampwr y ffair eia. A gwawr yn gwmni da fi o hyd wrth gwrs Gwawr Jones. Dyma prif bencampwr y bystych nawr, oedd yn is bencampwr i'r hyffer ddi. Wedi teithio o'r Alban hefyd. Faint ti'n meddwl wneud hwn, gwawr? O, mae'n job ddeud ar ôl yr un dwytha na wan. Pwy sy'n mynd yn dda hi? Dechreusil ar hyn o bryd, 2,500. Dechreusil, gwawr? Yndi, eitha siomedig fanna. Dwi'n meddwl falle sy'n rhywun wedi helpu allan a dechrau arni bach yn gynt, ond fel na mai. Ni lan i 2,500. 4,000. Mae'n mynd nawr. Mae fe off nawr yn diwedd. Mae fe off o'r diwedd. Mae'r Ocsiwn ma. O, swir, ti'n iawn. Dyna byd ni eisiau. Bids yn tasgu bob man. 5,000 gwawr. Then at 5,000 bid, have a think and I'll come back. There's no rush at 5,000 bid. At 5,000 bid, now at 5,000 bid. Anybody else want to join in? At 5,000 bid. Wedi aros ar 5,000 gwawr. 5,000 bid all out to the top. At 5,001. 5,000 a chant. Pwy sy'n fewn? Efe Arwyn Morgan sy'n fewn. Take a single if it helps you. At 5,152. 5,2 bid. At 5,000. 5,000 a chant. Arwyn Morgans yn ysgwyd i ben. Mae e allan. 5,200. Dyna yw'r pris ar hyn o bryd. 5,200. 200. There we go. Goes to Corwin, I think, sir. Mr Evans, Corwin. A wedi werthu i Gorwen, gwawr. Brian Evans, dwi'n meddwl yma heddiw.
Wel, pris teg. A tipyn o fistach chwarae teg. A dyna ni'n gwybod felly. Dyna fo, Brian. Brian yna wedi prynu is-ben capwr y ffair ei allan gyfarchiadau mawr iawn iddo fe. Felly'r heffer dim am 7,000, 5,200 am y bistach. Beth ti'n meddwl o'r prisiau na gwawr? Mae'n nhw'n pris digon teg. Sy'n licio meddwl sy'r heffer wedi gwneud bach fwy. Yn enwedig bod yn maiden bid, ond fel y mae ar y dydd, so fel y mae. Mae rhaid cymryd i fel mae ar y dydd wrth gwrs. Oes. Fel wyt ti'n gwybod yn iawn. Wel, diolch yn fawr iawn i ti am ymuno dy fi. Ac, tan flwyddyn nesaf. Tan y flwyddyn nesaf. Diolch i ti gwawr.